Co to jest sukces? Mieć wzięci. Abo jak życie sztrichuje Ring. To idzie blank einfach wyeklerować. Już dajcie pozór. Dla szpikola 3 lata starego sukcesem jest nie naprać do galot. Dla dziecioka 12 lat starego sukcesem jest mieć mocka przocieli. Do młodzioka 18 lat starego sukcesem jest już mieć prawo jazdy. Do młodzioka 20 lat starego sukcesem jest swadźbienie, pożenie się, znaczy się uprawianie seksu. Dla człowieka kajsikole 35 lat starego sukcesem jest mieć moc pieniędzy. I teraz sztrichujemy ringa naokoło. Dla człowieka 50 lat starego sukcesem jest jeszcze mieć pieniądze. Dla knakra 60 lat starego sukcesem jest jeszcze swadźbienie, jeszcze pożenie się. Dla starego purta 70 lat sukcesem jest mieć jeszcze prawo jazdy. Dla starzyka 75 lat starego sukcesem jest mieć jeszcze żywych przyjacieli. A dla zwiekowanego człowieka 80 lat starego sukcesem jest nie naprać do galot. I tak ci nasze życie zakręciło kółeczko, prawda? Eugen z Pnioków.